Wedi bod yn Aberystwyth ers 6 wythnos nawr. Wy'n gwybod ni achos wedi mynd cofnodi yn fynyddiadur bob dydd. 42 ddiwrnodau ers fi fod gytra. Ond mae'n teimlo fel gymaint mwy. Mae Aberystwyth mor wahanol I Lerpwl. Dim sŵn ma. Dim prysurdeb. Dim ffrindiau. Ond o leia mae David gyda fi. O'n i'n poeni ar y dechrau bydden ni'n cael yn gwahanu. A phan gyrraeddon ni Aberystwyth, nes i'n siŵr bod fi'n gafel mor dyn allan ni ynddo fe, fel na allan neb yn gwahanu ni. O'n i'n gwybod pwy bydde'n dewis ni ar ôl cyrraedd Aberystwyth. Ac oedd mam wedi'n siarso ni, wneud yn siŵr nad o'n i'n trochi'n dillad cyn I ni gyrraedd. Oedd hi'n siwrne hir ar y tren. A o'n I eriod wedi bod mor bell o gytra o'r blaen. Eriod wedi gadael mam a dad o'r blaen. Wi dal ddim yn siŵr iawn pam bod ni wedi gyffo gadael gytra. Wedodd mam bod Lerpwl ddim yn saff ragor o achos y rhyfel. Ac oedd y plant y ddinas I gyd yn cael ei symud o'na. Ond beth am yr oedolion? Ydy nhw'n saff? Ydy mam a dad yn saff? Pan gamon ni oedd I ar y tren yn Aberystwyth, oedd dim syniad â ni le I fynd. Pobl a phlant ym mhobman yn gweiddi ac yn llefen. O'n i'n gwybod pwy oedd yn mynd i'n dewis ni. Cofiwch wenu, medda mam. Neu bydd neb eisiau'ch cymryd chi. Ond fe nath rhywun yn cymryd ni. Mr a Mrs Evans, Tegfan, Llanilar. Nhw sy'n edrych ar ein holau ni. Maen nhw'n ffein iawn. A ni'n cael digon o fwyd, a mae David a finne yn rhannu gwely yn yr ystafell sbar. Ond dwi ddim fel bod adre. Sgwni pryd gawn ni fy'n adre. Wy'n poeni'n ofnadw am mam a dad. Mae David a finne yn sgwennu llythyr atyn nhw bob wythnos I weud bod ni'n saff. Fel arfer, maen nhw'n sgwennu nôl yn syth. Ond ni heb glywed wrthyn nhw, ers rhyw bythefnos nawr. Ond mi'n siŵr I bod nhw'n iawn. Ydyn, maen nhw'n siŵr o fod yn iawn. Ond ydyn nhw.